Yo yo yo. Back. Udah. Finish. Thank you ya. Jangan lupa. Makasih ya. Tahun ini Kerono yang kedua kalinya kembali di Tobelo, jadi semoga Kerono sampai di kali tapi seterusnya sampai tahun-tahun berikutnya. Harapan saya untuk ke depan, untuk Kerono lebih berkembang lagi dan diusahakan setiap tahun tetap harus ada terus, biar ke depan masyarakat bisa melihat di mana budaya lokal, ada juga musik band yang tetap ada. Halo anak-anak kampung dan anak Kerono, semoga event hari sebentar malam berjalan lancar dan semoga tahun depan bisa berjalan lancar. Jangan lupa undang orang lain. Pasti. Harapan untuk anak-anak Tobelo, tetap kepala batu di jalur kebenaran, tetap kepala batu untuk membaca buku, tetap kepala batu bantu orang. Semoga Kerono tetap semangat terus, lancar-lancar. Semoga ke depan juga ada festival terus. Semangat untuk anak-anak muda Tobelo. Harapan untuk Kerono Festival. Kicking lagi tahun depan. Oke, mantap. Dari mana katakannya? Saya orang Galera Sosio. Oh ya. Siapa ini? Oh, mereka Simone. Oh yang Simone itu. Simone. Oh dari anak kampung, komunitas anak kampung. Harapan untuk Kerono, untuk orang Tobelo lah, semua anak-anak musisi di Tobelo, harapannya. Tetap jadi yang paling hip hop. Harapan untuk Festival Kerono agar menjadi festival tahunan ke depan, dan semoga pemerintah daerah melihat festival yang sekeren Kerono ID. Semoga Kerono menjadi lebih baik lagi dan menjadi tanpa genre masuk di ajang Festival Kerono. Semoga Kerono berlanjut di 2026 dan lebih wow dari ini. Semoga Kerono makin sukses. Untuk Kerono festival sukses selalu. Oke. Bapak mau tampil tadi sih? Penyanyi Bapak. Rap. Cek 1 juta 2 juta cek. Bagaimana kok? Cek sound, cek mic 1 low. Cek. Sudah. Cek low cek. Kedepannya semoga Kerono Festival ini bukan cuman 1-2 tahun, cuman sementara, tapi bisa berlangsung tahun-tahun berikutnya, karena memang orang target kalau bisa, harapan besarnya orang bisa lolos di KEN, kalender event nasional, astaga gitu lupa, kalender event nasional 2026 rencananya. Kalau memang Tuhan berkenan orang bisa lolos kan, nanti mungkin dikompetisikan, semoga amin. Oke,
Harapan Kiarono semoga dengan sengkelarnya ini dan mudah-mudi Daerah Utara lebih semangat lagi untuk apa mengenai budaya gitu. Mantap. Semuanya lancar. Harapan untuk Kiarono selalu jaya, jangan pernah putus sampai di sini. Lanjut terus, gaspol. Masih harapan untuk sebentar malam. Harapan untuk sebentar malam, semoga sukses yang pasti, semoga sukses yang utama dan kedepannya bukan cuma malam ini saja, sampai selamanya. Gas. Harapan untuk Kiarono biar kedepannya semakin sukses. Ya. Kakak, anak kampung sudah? Siap. Siap. Oke, anak kampung ya. Anak kampung. Kampung. Sana. Hai, Nay. Noel, sabar. Noel. Kakak Noel, pes itu buka dulu sebentar dia terlepas ya. Lepas. Iya, lagu 2 toh. Oh iya. Lagu sendiri dan lagunya. Oh iya, that's right. Come on. Merah bulu. Give the space for anak kampung. Masuk. Mike mana, Mike? Mike butuh 5. Oh, Rio terhal kan? Para dance, cuma mau bagaya. Oh iya, that's right. Mau bagaya. Nampak dulu. Mesti pokoknya. Yang 2 betul terang kan itu? Yang 2 itu baru ada. No. Apa dulu? Bagaya Protect. Semoga Kiarono tahun depan lebih mewah lagi, lebih sukses. Aja. harapan. Ya, harapannya semoga Pemda Halmahera Utara di bawah kepemimpinan Bupati yang baru bisa support anak-anak terus. Apapun event itu selalu support untuk anak-anak karena ini membawa nama Halmahera Utara. Terima kasih. Lebih berkembang dan memang orang butuh hal-hal begini kayak wadah yang sediakan orang untuk bisa tunjukkan apa yang orang punya.
dance di hari ini supaya melatih anak-anak punya keberanian, anak-anak bisa tampil di banyak orang dan sukses terus untuk Kiarono. Saya Kaiken dari Ambon. Dari SD apa? SD Sekolah Raja Wali akan dance. Oke, good. Saya Gio. YouTube anak kampung, halo YouTube anak kampung. Oke teman-teman, kita Malfri, kita mengucapkan untuk Kiarono tahun 2025 sukses. Jadi awalnya Tom bikin Kiarono itu dalam bahasa Tobelo DP arti itu saloi. Jadi saloi itu artinya DP filosofi itu orang mewadahi semua kreativitas seniman musisi yang ada di Halmahera Utara dan tong bungkus dalam satu Kiarono yaitu saloi. Di sinilah tempat semua pemuda-pemudi musisi di Halmahera Utara yang punya bakat, minat, silakan tampil di sini. Tahun depan juga tong akan bikin, yang belum perform tahun ini, tahun depan tong kerja sama-sama. Oke. Nah ini yang kedua, tahun kemarin tuh sempat bikin yang pertama. Tujuan utama tuh merayakan ulang tahun di Bolamu. Nah di sembari itu orang mengisi beberapa tarian-tarian, musik-musik, hip hop juga ada. Budaya. Jadi orang tak hanya melestarikan, tapi orang berusaha mengembangkan, di mana orang berprinsip untuk melihat dunia dari tempat rumah sendiri, dari Bolamu. Nggak tahu Mahereti. Hotu. Yang boleh. Weh, jangan bicara musuh-musuh. Weh, kasih banyaklah sumbu. Walau sampai sumbu mana ada berkomi tahu. Taruh-taria. Hotu ye. Sekaki satu dunia. Caka lele. Bahaya ini tapi bisa. Apa bro? Jalan the Michael. Jadi nanti kita bisa memadai sama-sama. Ya, abang tes. Cigiri baik baku gas dalam tempo. Toki Plang coba main dengan intro. Cigiri boom, cigiri bang, cigiri pasta. Apa main dengan sudah bukan harta. Uji coba konsep kata lapis toki dengan rima. Uji repi masuk ke terlena terkesima. Bertek dari bawah abang naik abang belajar. Datang dari ujung berpasikan dia tak tanya. Uji abang berapa sudah sempurna. Pada baku main rima dengan dari lama. Kurang lebih begitu. Ya. Kurang lebih begitu. Ya. Ini pokoknya 8 bar. Teman-teman ingat 8 bar saja. Ini salju udah turun. Lagu Rindu Kampung. Ya, terima kasih. Harapan saya semoga event Kiarono ini dengan semua teman-teman talent yang ada di Halmahera Utara bisa lebih berkembang, lebih maju, bisa menjadi event yang nasional lah. Biar perlu internasional lagi lebih bagus. Mantap. Di bawah nama tangan dosa, kas dengar dong di mana-mana dosa. Mempunya gaya paling beda. Nor. Eyo Pride, kau masih bawa nama tangan dosa. Kas dengar tetap berdiri, boleh sehat, kau masih menyala musik hip hop yang kau bawa. Kita speaker semuanya. Jadi harapannya dengan adanya
festival apa nih Kiarono Kedua ini bisa merampung seluruh kreativitas muda yang ada di Halmahera Utara. Dan juga untuk pemerintah bisa melihat ini sebagai contoh bahwa kita di sini semua ini berdasarkan istilahnya apa ya, berdikari. Mereka berdiri atas kaki sendiri, cari uang sendiri, cari dana sendiri, tentu dalam rangka mensukseskan kegiatan ini dalam rangka merampung semua talent-talent muda maupun yang legend-legend sebelumnya. Harapannya Kiarono makin tahun lebih siap lagi secara materi, persiapan, perlengkapan lebih proper lagi. Ya, makin banyak musisi-musisi daerah yang mau terlibat di dalam acara ini. Cik, lo cik.